Hello everyone, hello my beautiful people. Welcome you all back to my channel. Welcome you all back to Trisha Omos TV, a place we create awareness for those that are ready to learn, a place we bring other people's mistakes to correct our daily lives. Thank you all so much. Thank you all so much. And please, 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 if today is your first time of coming across my video, please don't hesitate to hit the red button to subscribe. And beside the red button, there is a notification bell. Click on it to get notified whenever I upload a video, so you can come and watch and pick out the sense in it and leave the nonsense behind. Thank you all so much. As you do so, may God Almighty continue to bless each and every one of us in the name of Jesus. Thank you all so much. Oh my God, oh, e don do am again, oh, in a big way. Jehovah don do am again, oh, in a big way. Oh, my people, no be small thing, oh. I still bring this video, come share with you now, oh. Our Oyaha don finally born. Mercy Johnson don finally born, oh. The fourth baby don show. The fourth baby girl don show. Princess don show. Divine Mercy don show. Divine Mercy don show. Nothing do them, oh. Thank God the baby is okay, the mom is okay. We return all thanks to God Almighty, because na only God, if not God, nobody can do that. Imagine pikin wey dem never even born. Since last week, now people don dey do video say Mercy Johnson don born the fourth pikin, because she shared the video of her past experience for the third one. Na so people just dey fly the picture, the video everywhere. They share the video, say Mercy Johnson don born, Mercy Johnson don born, Mercy Johnson don born. So she come get to finally come talk say she never born. She just share her past memory when e take born the other one. And beside that one, my people, but why our people wanna be like this? Eh? Where dey for born pikin, no matter. The most important thing, she don born. She don born, she don born. Make una celebrate with people wey dey celebrate, my people. Some people now still dey say, na Mercy don go born for America, e don go born for this. Make una leave all those talk. Mercy no fit go America now go born. Everywhere blocked. Everywhere close, my people. This is no time to dey count all those, where e for born, where e take go America, e take go this one. No movement, my people. Make una no let anybody dey deceive una. Una no even hear am from the Mercy mouth say e go born for America. E no go America go born. There are a lot of nice, nice private hospital there in Nigeria. Eh? With this Okoro matter wey dey town so, nobody is allowed to travel. Even people wey be citizen of America, they dey Nigeria now, they never fit go back to America. Much more person wey dey go there go born. And beside that, Donald Trump don already ban America, make dem ban Nigerians, make dem no come America go born again. So wetin come be all this, e go America go born, e go America go born, wey I still dey hear for some people video? Make una leave all this success talk, my Nigeria people. If you wan celebrate person, congratulate person, celebrate person. Even nowadays, even governor, president of countries, they are not allowed to go other countries sef. How many presidents una see say they don travel again? If not be that our hungry own wey dey waka kpuruke waka dey go where they no for call am. The rest people, they are doing well. The rest people, they are doing well. They no dey look for where they wan go. Everybody dey think how they wan take do make this Okoro matter comot for town. Na because una wey dey Nigeria then, una no know the implication of this Okoro. If una know wetin Western world don suffer for this Okoro matter, no be the one wey una go dey talk. Imagine you wey dey say Mercy Johnson go born for America. Which America? Una no hear say America na over 1 point something million people don get Okoro for there. Even people wey dey there, they never take care of them finish. Na another people, no space for hospital. Na person wey dey Nigeria, wey be say Okoro no dey Nigeria, go carry im life, carry im head, e go say e wan come America come born. Wetin you wan come born inside Okoro? For America wey come take over the whole, oh, America now, na im dey lead now for Okoro. So my people, make una congratulate person for once. Make una no dey count error for people life. People life, make una dey leave people to live their own life. The woman is not complaining. The most important thing, she don born, she don born. She dey okay, the pikin dey okay. Na that one na dey important, my Nigeria people, my fellow Nigerians. Make una celebrate good things. Make una leave cho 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 talk. And another YouTuber still do the same video now, dey congratulate her. Under the comment section now, some people still dey go dey comment for there. Mercy Johnson snatch person husband. Mercy Johnson snatch person husband. My people, make we face reality. If man wey fit leave woman with two children, come follow another woman, una think say that man, e dey enjoy that marriage, everything dey work for that man perfectly? Who really know the story? Who dey there when the whole thing happen? Una think say man wey be say the marriage dey sweet for am, e get boy and e girl, e go just come leave all those things, come run follow Mercy Johnson? The man still get wetin e see for Mercy Johnson wey the other one no get. Okay, my people, since how long now wey two of them don dey together now? Na the fourth pikin na im dey born so. Why another person no come fit snatch am for Mercy Johnson as Mercy Johnson take snatch am for the first wife? My dear, Mercy Johnson, at times, Mercy Johnson own dey im body. But when you look Mercy Johnson, na person wey dey humble, na person wey dey take correction, na person wey be say if you tell am do this one, e go listen to you. Some women, my people, make we dey talk true. Some of us, na many women dey use their hand dey spoil their marriage. Then when e don already spoil finish, maybe man go tell you say, "See wetin he want." You go tell the man say, "No be so you take want am." The man go say, "Okay, make we do am like that." You go tell the man say, "No be so you take want am." Mostly when you come see say na you come dey upper hand for the man life, you go come dey control, like to dey control the man, take dey do some kind things wey the man no want. The man get every right. So the man come come across another woman now. E come see say everything about the first wife na opposite for where the new one dey. If na you be man, if na you be Odianosen, if na you be Odion, you no go decide? No be who wear shoe know where him shoe for dey pain am. My fellow Nigeria, make we leave all those matter. Abeg, all those one wey una dey come person comment section now, come dey say Mercy Johnson snatch the husband from another woman. He snatch the husband from another woman. Why be say ever since when Mercy don fit snatch am for another woman, why another woman never snatch am for Mercy? Men are not deaf, men are not stupid. Anybody wey dey here, if you are a married woman, you dey listen to this video, my dear brothers and sisters, value what you have. Obey your husband. Listen to your husband. There are some certain things you cannot take decision without the man's consent. My people, make una leave all these things. There are many things that are attached to marriage. There are many things that people need to know about marriage, my people. Even the woman, even the ex-wife now, nobody don really hear say she don come out, come dey cry say Mercy Johnson collect im husband, Mercy Johnson collect im husband. How many of una don watch the video where that one for come out, come make video say Mercy Johnson don collect im husband? So my people, make una leave all those matter. This one na time to celebrate her. Let us tell her congratulations. That is all she need now. She even wrote it on her Instagram page that we should help her to share her joy. She said we should help her to share her joy. She didn't say we should help her to share her past. She didn't say we should help her to remind her how she snatched the man from someone else's husband. So my people, abeg make una leave all those things. And another thing again wey I wan talk again, my people, make una learn to dey celebrate people wey dem dey celebrate. There is time for everything, my people. This is no time to come dey blame one person, say this one do this one, this one do this one, this one do this one. Men are not stupid. Every man now, you go dey with man, and man know the kind person wey you be. Man know the kind woman wey be say e go live with, e go get peace of mind. Man know the kind woman wey be say e go live with, e go know say his days on earth are numbered. You wey be the woman wey dey talk, you no deserve happiness? E get person wey no want, e get person wey dem go keep put sugar for im mouth, e go say no, make dem give am bitter leaf. So my people, make we leave all those matter, make we celebrate with her. Imagine, even baby pikin wey never even come that time, wey never come that time. My dear people, make una no dey use evil dey pay evil. Davido, baby boy, because you are not a man yet, because you still behave like a baby. That is why I'm calling you baby boy. Pikin don finally come o, make you see say you no be God. Pikin never come, you just go person comment section, go dey write, wicked people. Wicked people. What does wicked people get to do with congratulations when everybody dey go there, go dey congratulate them? My people, na wetin I still say make I bring come for una o. Make una celebrate with those that are celebrating. Make una rejoice with those that are rejoicing. Thank you all so much. God bless you. See you all in my next video.